To, aphrangsi pini PGR VGR kachesong along kejapon lin asong japo lapen asong japi atum pen kephapon pherangke amei along nangkachetongdun pherangke abangphu kedo-an aphan nelitum ahin pen ning aklong pen choro pajirlo lapen kardom pajirlo. Anparta me labangso abirta nangkelangdun Karbi Anglong kachinghon arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen kachoro pajirlo. Lasi pini jasemet pet pherangke amei kepha athepi alam ke lahelo. Karbi Anglong arat det ta chinilo. Vosik achiklo kedamtang niphai kethom arni bipartite talks matangte Karbi Anglong Autonomous Council lapente PGR VGR aphuthadak kachesongpon lin asong japo atum chetongchom akachingki along ni krepho angbong council atum eviction mate katharle asai angdeng abang keklemponpo pu akachechak dolo. Boiphit sita ni krepho chokdet aphi sitame pini arni an sitame katharle asai angdeng abangke ilitum mek hini pen abangke theklongledetlo, matangte Tuliram Ronghang amek kethom doma pu aphan andetlo. Ta nelitum mek hini pen abangke labangso akatharle abangke lake theklongledetlo. Lasi pini ke ning kangsamse kachepaklang lamdet kali. Pini abangke athepi si ningjepo. Labangso a PGR VGR aphuthak kachingki kachesong 2024 aningkan penlo non 26 achitim nangkelelo. Voiphit sita council atum aphong aphong akachechak pen klemkledet apot pini abangke la kachesong kejalin asong atum ahin pensi pulo, talks ke lake fail, talks fail pusi pudetlo, kachingki ke lake pakejoilo. Chingki pakejoi mandetlo, thangnat ale avedetlo, rat det aphan chongthuidetlo pusi pherangke amei pen pini pangdaklo. Lapen non ephrang abangke lapuson chingki pakejoi abangke nelitum ahin pen ke kroikrelo. Useless talks abangke rejected lo. Pini labangso amei pensi lake pangdaklo. Non kenangji abangke chingki pakejoi kenangnelo, katharle asai angdeng le nangpaklangnon pusi pini labangso achatai pen rat aphan ta pachinilo, lapen council kejalin CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok, EM MAC kedo-an aphan lapen MLA kedo-an aphan sitame pini labangso achatai pensi pachinilo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council kejalin a CEM Tuliram Ronghang kedamtang niphai kethom arni la Vosik achiklo kachingvai amei along bipartite talks along la songja atum aphan alangli ase kethe pen kangchek lapuson kelang plot, alangli ardi kipipe lapuson alangli a-ot kachepaklang apot pini labangso achatai pen itum ningduk chepaklanglo, lapen itum laso abangke khindelo lapen hijimlo. Athe alanglisi mei kacharipon, halabangso amei along ingsamjin nangji, lapen kachingki chethan abangke angdeng le pame nangji puke alangli alongsi arpu dolo, tapi CEM a-ot lapusonlo, ladak det pu alam kali, laso aphrang ta kachingvai aphong aphonglo, table keteng, komatne aphan kangchek, komatne aphan kelang plot lapuson abangke angthek theklongpiklo, lapen kedamtang arni pu Rongphar sangho aphan sitame dak Rongnihang kachesong aklam along sitame alangli ari munjong pen jongker jongker lapuson a-ot ta chepaklanglo, hor kejun pen kebangson son ta chepaklanglo. Jo halaso abang ilitum ahin pen ke khindelo lapen hijimlo. Lapen kethom arni alangli lapuson a-ot kachepaklang abangke lake alangli ahin pen keklemji aphan aning hanghedet apotsi lapuson a-ot nangbarpot pusi itum ahin pen nangkok. Alangli along answer avedet apot monit atum ke kethakdunji athai avelo pulo tangte hala aning kithi nangchengrong titi. Halalo ahokpet a-ot abangke klem ingtungte, eviction abangke klem ingtungte. Kopi apotsi pini nelitum laso alam paklangronglo pulo tangte, halaso arni kopi apotsi paklangkledetlo pulo tangte, athe abang lahelo. Kachingki abangke nelitum abangke aphrang ponbom ingtunglang to, kachingche kachebhong abang le kapreklo, nelitum chechakdetpo. Seta hala eviction abang le chunlo pulo tangte choklo pusi nelitum ahin pen abangke ning cheber haplo. Voiphit sita jo ni 11 chok-et anta non abangke eviction keklemji angthek abang thangnat ta avedetlo pusi pini ke ningje nangkoklo. Lapen dothulang, konat natsi sorkar alongle along angtan pen kevang konat mana keche kebe atum konat nat adim si alanglitum aron re pen kacheraidet ma illegal encroachers konat natsi kedo ma haladak adim ta alanglitum lang pangthek dampo, tarlip dampo mate survey dampo pu alanglitum damchak chipilo. Nelitum ahin pen ta kedamtang tripartite Assam Government Council lapen kachesong atum chetongchom kachingki ahut ta long 16 ta nelitum ahin pen a list abang pilo. Halaso adim along ta survey damde. Survey kopi apotlo damdedet pulo arjulo, kipu abangke ladak code of conduct dokok, election dokok, son dokok pu alam si peklang. Seta chini ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council atum konatne National Highway atovar along kopine compensation pine atangka doji pulotangte haladak abangke SK Mondol officer, pirthe a secretary atum kedamji apor kedo, amonit ta do. Seta aron re atum aphan katharli nangji pu alam nanglelo pulotangte alanglitum apor ave, pen amonit ave. Pi apotlo, athema dak ke tangka longledetji ke. Dak ke khei kacharaikom alam pinak ke. Khei kacharaikom ba aning hanghe. Anam nangji, tangka nangji, la-ansi alanglitum keklemji aning hanghe. Eviction aphan ilitum chuningrilo pulotangte nangkethakji abangke nelitum arideng ke force ave, police ave, police force dorde. Seta dharna dolo pulotangte dak ke suri suri a police force ta kirai hini chikup krai pulo dak nangkeleji aphan abangke armu do lapen apor ta do. Seta eviction keklemji aphan katharliji aphan abangke police force abang dorde. Pulotangte amutpi abangke eviction keklemji aphan abangke aning hanghe. Jo labangsi nelitum ahin pen abangke chechar damlo. Komatne aphan ketherji aphan pulotangte police, army abangke, SP, DC abangke neli riding si do. Mane aphan ketherji aphan pulotangte. Seta eviction alam nanglelo pulotangte police abangke neli riding ave. CEM Tuliram Ronghang kehai aphu pensi klim, amu pensi klimlo. Laso alam abang itum charju me alam dokoklo labangke. To lasi non ethe pini itum kachesong asong jali atum pen kapeklang kangtung rat aphan ta isi kachiningri do labangso achatai pen. Kachesong abang plengplerek chunchereklo pulotangte rat along pen lamthe nangchonji abangke kachesongdun ale avelo. Chokche cheche ke, lelele ke. Kachesong along kedun ale avelo. Kali, la kachesong kechunche akemang keplengple apotsi ining kekangthu nangpo kente. Akachesong chundet pulotangte, akemang plengdetlo pulotangte kachesong ke kenangse avedetlo. Lasi kachesong akemang plengplerek apotsi ining kekang nangpo, ining kepung nangpo, ansose si kachesong nangpo ilitum. Lapen laso sorkar aphan ke kedamtang ta ilitum si ingvai thu lethot lethotlo kente. Alanglitum aphan ilitum chesong sete jokjelo lake. Ilitum si kapangnilo kente. Ilitum katerekji abar saitan apor nanglelo. Kedamtang akili ke ahut ta ilitum patot rup, patot hup, anghoi pen terek pote itum long abar sai nanglelo. Seta ilitum si kangvailo kente. Non alanglitum aphan le chesong sete itum abangke lake kaprek atovar avelo. Ongdung atum kaningje abangke laso sorkar keklemklelo. Kachesong le avelo. Kopilo ante, non kangni phrong atum aphan ke la ningkan pho abangke lapu pho phereng mesi itum pado nangpo mante. Eviction klemkle, katharli asai angdeng klemkle, rat akemang aphuthak klemkle det seta ilitum abangke ante chechak phrong nangpo mante, lang phrong nangpo mante. Lake mo pen alam nanglethupo, keklemkle apot, rat akemang kapaplengple apotsi ilitum ke kachesong nangpo. Halaso alam abang itum chematha nang labang. La kachesong along kejapon atum aphan jong baret ke ale avelo lake. Nelitum le eviction keklemji kali ke. Nelitum le katharliji atum kali ke. Nelitum le council anghoi along kangni kali kente. Nelitum si anghoi along kangni ason pu asonte nelitum aphan le nangpunon nangjongnon. Lasi kejong ta athon rodam nangji apot, hala athon jongsi rodam nangji pulotangte komat arideng along jakong kedo ke. Jakong kedo ke CEM Tuliram Ronghang arideng alongsi jakong kedo, council kachari abangphu atum arideng alongsi jakong kedo. Lasi halatum si arju nangpo itum. Kopi apotlo 2024 aningkan pen PGR, VGR aphuthak kachesong non 26 achitim anlo, kopi apotlo eviction klemkledet ke. La eviction klemkledet ta kopi apotlo Karbi Anglong along penang an asong atum pi apotlo poho arbak dam achethok paplengrang paplengrang kente. Kopi apotlo itum mir apu papeng pame papeng pame itum kethondam kente. Eviction klemkledet pu apotsi poho karbak lo ma? Eviction klemkledet pu apotsi itum mir apu kepidamlo ma kapa apeng apeng pen? Lasi konatne konatne ilitum rat along ta isi akelet abang lahelo. Rat akemang paplengple pulotangte poho karbak nangji kenang avelo, mir apu apapeng pame pame itum kepidam nangji kenang avelo. Latum masi kachesong ke ilitum. Laso abang ta ilitum akacheri abang ke akenangsot do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen lam kachepajok laso aphrang abang ke Guwahati High Court pen labangso alongle PGR kalima kalang ma pu alam patini ne dik abang ke nelitum ahin pen abang ke eviction abang klem thekthe pu latum lam abang tovar chepeklo. Halaso ahut nelitum ahin pen pudunlo. Hala stay order kedo atum an aphan akung bikok pen, hala stay order kave atum aphan anta eviction klembom ta dolang ladak puta pudunlo seta eviction abang klemkle. Guwahati High Court pen lam patini nanglang, patini nanglang pu ningjekong, ningjekong pen non aphisi abang ke Guwahati High Court pen ta patini thuelo. Guwahati High Court pen kapatini ke lahelo. Non abang ke hala Bihari akhei atum keche kebe atum ni 30 angbong circle office along, circle office along damsi alanglitum ahin pen nelitum kedobom alongle ke lake PGR, VGR kali pu labangso alo angthek abang ke chepaklang dam thek nangpo circle office along. Ni 30 angbong. Pulotangte Code of Conduct kejut ke May 4, May 4 arni si jutoklo. Pulotangte May achiklo kangthim, chiklo ejon, pen June achiklo non ta kejutpo, chiklo ejon sose apor kedametlo. Seta pini arni anta keche kebe atum circle office dam pen alanglitum lake PGR, VGR kali pu halabangso alo angthek abang ke pini arni anta chepaklang dam thekthedetlo. Ante chepaklang thekthe pulotangte Guwahati High Court pen kipu alamrai ateng abang ke la chepaklang thekthedet pulotangte alanglitum chiklo jon 3 angbong, chiklo jon 3 angbong abang ke lamrai dengsi katharle asai angdeng abang ke klem nangpo pu Guwahati High Court ke lamrai pi-etlo. Guwahati High Court kipu abang ke jongsi halaso akeche kebe atum PGR, VGR alongle pu chepaklang thekthe. Lake PGR, VGR alongle kali pu jongsi paklang thekthe, angthek paklang thekthe pulotangte Guwahati High Court pen abang ke council atum eviction le klem seta thangnat atham ke ta avelo pu ke klardak. Ante kopi apotlo pini arni anta eviction avedet ke ante? Guwahati High Court pen lamrai pi-etlo yo, patini-etlo yo, pi apotlo eviction avedet ke? Non ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke thangnat ta lam kachepekji, tovar kachepekji athai ke thangta avelo. Ithevet tovar kachepek do, labang ke Guwahati High Court pen lam patini sinang pulo, patini-etlo, jutoklo, avelo, thangta avelo. Non ke sonni avelo. Sonni avelo, council atum eviction klem ingtungte nombor isi lo. Lapen nombor hini abang ke CEM Tuliram Ronghang ke Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kaphere, high command aphan kachephere ajoine amat klem thekthedet, un-edetlo. Klem thekthedet, la isi lo, hini abang ke lake klem ingtungte Karbi lapen Inglong akhei aphan, Karbi Anglong aphan rai ingtungte. La hini alongsi dolo non abang ke. Akaprek ke thangnat ta tovar chepekji athai ke avelo. Lasi amutpi alam pini dak nelitum ahin pen kaningje ponji ke lahelo. Non ke PGR, VGR aphuthak akachesong labangso bipartite talks lapen tripartite talks, Assam government pen council pen chetongchom labangso akachingki pakejoi abang ke pini labangso asong pen abang ke nelitum ke khindelo, chingki ingtungtelo. Mo ephrang abang lake chingki pameji hala le kaprek seta chingki pakejoi, useless talks, la eson abang ke nelitum ahin pen abang ke khindelo. Lapen non ephrang abang ke kachesong angdeng si nelitum ahin pen ke sunponpo, komantu, konat, koso apor ma labang ke ilitum ahin pen chingvai chethan thusi ilitum ahin pen rat aphan pachinipo pherangke achatai pen. Ke man kipi kanghong lapen kachingki kachethan pon pen pleng ponji mane klemji bon lapen lamchak ateng pen paplengji bon lamchak ateng pensi pachok ponji bon pusi kachingki aphurun aphurun chingki bomlo. Talks dobomlang pusi Karbi Anglong arat aphan than bomlo, Karbi Anglong arat atum halaso talks kachingki kachethan kachingvai pon pensi papleng ponpo pusi Karbi Anglong arat atok ano atum abang ta inghong phronglo, kachesong kangtung atum abang chesongsedetlo, kachesong kangtung atum abang nane nane ke kaningje kangtung atum ta dojoilo, asi abang chepatudetlo si. Laso along abang jasemet pet abang pu kumen pu Ingti Saho abang ke kethan paklarlo, ba amut pi abang ke council pen keklem kapatirpi nai abang hala abang kapatirpi kangtungte lapen ihut si ba ihut si abang ke Guwahati High Court case do pulo non ke punang pulo chihek pen alam abang case abang non abang ke dutkoklo, High Court case dolang pu ke ningje thai avelo. Pulotangte pini High Court case dolang pu ningje thai avelo pulotangte pini pi pusi pangsam thuri lapen anparta me Volongkom Jilong apor pilo nikrep ho lata klemkledetlo. Girls school along le do, forest along le do, soil along le do, nane nane ke lason la market area la bazar committee along le do, lapuson penang an keklem ponji ason do hala abang ta langnang pulotangte keklem abang pechok ponpedetlo. Lasonthotsi itum langnang pulotangte to hala abang non langnang pulo lake Guwahati High Court along kechaklo PGR alam lo. Ante VGR ke jongsi non langnang pulo Uttar Borbil along ke VGR ke hadak ke separate camp noi pulo hadak ta. Chief Minister akroi pamelo. Chief Minister akroi lo. Lapen ansi na nikri phong bong pen tan thong de eviction notice angton pi-et pusi pulo ke. Tangte pini anta ke kipit theklongledetlo. Hidibonglong along VGR do Phuloni circle along lata ingsamri, Longsekjan VGR under Phuloni circle lata ingsamri, Eastern College along le, Lahorijan along, lapen do along Khatkhati along, Hawaipur Jirem Bazar along, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land dothelang, Silonijan Market dolang, Bokajan along laso Jadap Raigrant dolang, Kheroni Forest land dolang, Dudu Colony, Langtibuk, Borlangpher, MELP High School, Soil Conservation, more than 3000 bigha hadak kacherai do. Lahai ke lake case kedo along le kalilo ke tangte. Non ke lahai along ta keklem kedam pon nang theklongledetlo, lasi amut pi abang ke talks kedo aphurun aphurun, talks kedo aphurun aphurun keklem kedam apatirpi konai pini jongsi nane compensation kelongji adim, konane jongsi nane department, nane jongsi kopine project kevan adim pulotangte narlo sini sini jopang thang jopang thang hon klung hon klung kam klemji. Ta non langnang pute chiklo jon, chiklo jonni plenglim ta non ta survey na latum klemklelang. Survey na klemklelang pulotangte labang ke la circle office kedo Mondol SK na la ARO atum na keklem kapangkre dolo lapen ta council kachari secretary lapen EM, MLA angton CM atum abang konane abang ke laso aputhak abang ke kapangkre dokok amut pi abang ke khei kerai abang ke aning kehang heson atum theklong lasi amut pi abang ke labangso talks abang ke pu anang alangli kaningje asonsi labangso kachingki pangtar lapen ardi kave, ardi kave lapen useless talks abang ke lake reject lo, lapen amut pi kenglep lam abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan isi abang ke kethan pachini kangtung abang ke ihut si abang ke talks dolang, chingki sinang laso kachingki pen ingsamjin pen le man pi seroi nang. Konane abang ke alanglitum ke chaknap dokok tahai, konane abang ke kasiksak dokok tahai pusi alomso abang ke chaknap dokok tahai si man chipi seroi lapen ahok le tame state pen konane abang ke keklem kangtungte ta do pusi isi understanding pen to alanglitum anta apor chohang lo apor pinang. Pusi so ateng si apor pibom ta non abang ke konane konane abang ke keklem kangtungte lapen akar i ason theklonglo pusi non jasemet pet Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abang ke ilitum ahin pen abang ke talks lapuson talks ke labangso talks PGR, VGR pen chenglok longle phelang departmental land ko-an ma kedo longle phelang aputhak keklem ponji, kachesong ponji, karjap ponji labangso amen pen talks pu ke laso talks ke fail detlo. Fail lo. Laso talks ke fail lo lapen lapuson talks la ardi kave kelele lapen useless talks ke itum chingki chingki kelo lapen chepa popoho kachingkiji akenang ta avelo, jongsi mo ahok ahak keklem vek, jongsi ahok ahak jongsi angthek theklong lapen keklem kedam pon jongsi angthek theklong lo mate laso apor abang sorkar pen kachingki hala abang le kaprek lam lo. Ta non amat ke ilitum Karbi Anglong arat aphan kapachini abang ke talks ke fail lo. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum ta ilitum dak kachesong abitung longle nang art iphit dak arjap rapet pen le chesong sep sa anuttin ta methang asong do, methang arong rat do, methang jongjong do, methang mekar do, anuttin atum ta nanglitum jongjong platform kopima anuttin chesongji chesong iknoi, koson abisar si kachesong kangtung ma, ingsamjin pen aron choklim pen kosonsi nanglitum kachesongji ma, kosonsi kasar langji ma, kopi kosonsi lam kaningjeji ma, kosonsi sorkar aphan pressure kepiji ma, lake Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi aphan ta anuttin aphan ta tovar abang ke thureplo, anuttin aphan ta arpu abang ke chepekreplo pen arpu abang doreplo, tame kedamtang apor ke talks pu amen mesi isi kanghong, kachepaningding, karju, man kipi halaso dolo ta non abang ke talks abang ke fail, fail detlo, mane fail lo lason thotsi non abangke kachesong kapatirpi fail detlo pusi laso talks aphan kapaplengji, kacheparai tang an ason kemang ason an kapaplengji aphan kosonsi sorkar aphan pressure kipiji ma labangke Karbi Anglong ladak atok ano kedo, East West Karbi Anglong, Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum anke koson kopisi kachesongji ma lake anuttin aphan arpu abang pireplo. Lason thotsi ilitum dak kachesong abitung atum do-an tame, nelitum tame kachesong aphan abang chesik pon-iklo, mo nangklang mane mo chiklo, first week pen abang itum abang kachesong abang chengpon phitpo. Konatsi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, kopi abisar si kachesongji, halake rat aphan chingki san padopon bompo. Labangke nelitum lo, nelitum kachesong lo. Ne puthot kachesong abangke 6 7, mo nangklang mane mo chiklo July 6 lapen 7 nini apharman kechengsi labangso chiklo jon phli pho adak dokoklo apot, labangso kachesong padopon labang dak Diphu abangsi padoponpo 6 and 7, niphai throk lapen niphai throksi la nini apharman kechengsi aphan abang ladak kachesong abang peman ponpo mane pedoponpo, lasi labangke Karbi Anglong arat aphan ke itum pachinilo. Lapen nelitum ateng adit kehok ateng pensi, nelitum arni kehok ateng pensi, nelitum alongsi chesong nangji pu hala ta kali. Non ladak atum aphan mane aphan ning kangsamse atum aphan dokok tahai, mane aphan ning kachethe dokok tahai, lasi ladak kachesong pulotangte longle phelang kachesong lo pulotangte nelitum det le kachesong nangji kali lapen nelitum det le kachesong abang pu ta kali. Apotsi ladak nelitum alongsi nang-arjap-pet nangji, nelitum aphi si nangdunpet nangji, nelitum si nangchesong-pet nangji pu nelitum hala pupe, nelitum aphi nangdunde ta chok. Ta Karbi pu atum anke BJP kedo Karbi noi, Congress kedo ka, badu a Karbi noi, Karbi pu atum an abangke khei aman penglam dokok apotsi anuttin kachesong abangke arjap-pet nangpo. Song pharo sose Karbi Anglong kedo. Song pharo si anuttin ta ladak kachesong aklam along nelitum along vangvedet noi. Ta nanglitum jongjong kachesong platform ape achatai mena anuttin ma kachesong ma ase nangchepadore aboi. The nelitum ahin pen kachesik pon la nelitum abitung pen kachesik pon abangke niphai throk lapen throksi arni abang pensi kachesong abangke pangcheng ponpo. Lapen kachesong angdeng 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 abang lapusonsi pon-ik bompo, lasi anuttin a Karbi atum anta komat a flag a color kopilo, komat abangphu slogan kopilo, komat abangphu keklem kedam kopilo, komat abangphu keme kechok pu kacheparai kachejong tot ong ma itum nahok lele det. Apotsi kachesorsa kachejong kachepu pen anpar tame ilitum abangke hala kesung aphan pangthek pen koson kopisi kapaplengji ma halaso aphan abangsi anuttin Karbi atum anke Karbi pu atum abang anuttin ta laso abang cherok tok aphan kedo aphan chini non lang nang pulotangte laso aphan joine pen mane aphan akeng apet, mane aphan ari apet, mane aphan pat abop lapuson penang an ahem rit me kechecho pen penang an kesung keboi nang dolo. Halatum aphan non keso ki-un-e aphan ta non hala Emmanuel Phangcho aphan non lang nang pulote alang hata karlitang, ilitum asong japo alangliphan ahem asor aphan sakuri kipiji puta non hala sakuri ta pipon pelang. So hele jongsi apule akeng pen, amoi pen aber ansi hele ke-ap nangji ke, non ke aning thang alongsi hele ke-ap. Ke abinong lo. Hala dak sorkar pen pini keso aphan lang, sakuri pipo haba non anta council pen kipi abang pajirpon pelang. Lason thotsi mane aphan akeng munpo apet, komat aphan ari thengpet, komat aphan aphu thengvang, komat aphan akeng phu apdak. Halatum aphan pini sorkar pen pini lakh thom thom kipiponji pu, sorkar pen state government pen tripartite talks kachingki, hala dak abang ta pini arni anta areng hu keso aphan pini sika isi keso kelang, pini longle phelang chejor thotsi pini keso chelang saise. Halaso adai komatlo pini council lapen state government ta pini tangka sika isi pajirlok aphan pini laso abang ta alanglitum mathapon pelang. Lasi amutpi abangke a talks abangke fail lo, Karbi Anglong arat aphansi anuttin bane lake arpu abang pegrep lo, anuttin along arpu dorep lo, anuttin jatong samri pule halake nanglitumsi kechokche lo, ilitum do-ansi chokche rapet pusi nelitum ahin pen chesik pon-ik lo, Karbi Anglong along kedo-an abangphu atum anuttin song hamtang keklem atum anta chesik mek-et pen puthot kachesong amede abang, kachesong atomon abang pajapo lapen anuttin asi angtong abang chepadorep pu hala abangsi ning theklo. Itum komat aphan kelang selet, komat aphan kakhinde, komat aphan kahijim pu kali, ilitum akemang ke sonvet chotlo, la Karbi akemang, Karbi atum, labangso longle phelang ajoine pen government len mate department len along, along len along kedokok pen kosonsi itum minority kosonsi keman ma, bang political rights angton kopi kosonsi nangcherai ma, ilitum aphan pirthe dak, kachingthur movement chenglok kosonsi bangso nangcherai kima lahai kadokave halaso abang jokvani puchot komat aphan kelang selet, komat aphan ta badu aphan lang selet le methang Karbi saise. Bang jok aphan hijim je, the amutpi alam ke la jongsi akam jongsi klemkle pulote itum kachesong aphan abangke chesik chedang pon-ikpo lapen klem pon-ikpo, ma kali pulotangte puthot, kali pulotangte hunger strike abang ta ilitum abangke kedo thurkok-i aphan ta penang atum ke hunger strike donang puta kaningje atum ta do-ikpiklo. Hunger strike 2.0 tame kali pulotangte do thurkok nang puta penang atum ke kaningje lapen akar-i atum ta dolang si labangso kachesong ke lake PGR lapen VGR chot kali, labangso kachesong lake West Karbi Anglong a-issue chot kali, East Karbi Anglong a-issue chot kali, laso abangke Karbi Anglong angkangpi ha 1951 pen pini arni an council nanglonglo pen Karbi alongri nanglonglo pen Karbi akhei akesung do-an abangke laso kachesong si jokruklo. Lasi anuttin abang tame amukha Rongphar si kachesong, amukha Ingti si chesong, amukha asong si chesong, amukha KSA group si kachesong pu kachejong seroi kalipin pen Karbi si kesunglo apot Karbi chepangthek pen chesong rapet pen anuttin si ingtong abang chepador rapet pu pusi Karbi Anglong arat do-an aphan pachini-iklo. Lapen konane kechok kechokche lapen kele kele le do abangke jongsi ilitum pen anpar keklem thek atum dolang pada dak aklam along vang-iknoi, nangja-iknoi ilitum aphan. Ilitum aphi dunpon-ik dun-ikpo, ilitum abangke bang du abang punai keklem kedam aphan kachesik mek abang dolo, nelitum si keja pinpo putali vang-iknoi, itum nani jongsi kechokche kele le kok pule pu chepakeng pen, chepakeng pon seroi pen kepon-ik, kepon-ik aphan nelitum abangke tovar abangsi cholang-ikpo halalo. Nanglitum court pen ke nanglitum high elo pu system si dolo. Non abangke council pensi la eviction sedet pu system si dolo. Kalang, kalanglo, muhet neli thanpon-elo, Guwahati High Court pen abangke alamrai abangke peklardaklo. Hala petitioners matangte dak keche kebe atum Guwahati High Court along case kepidam abangke council atum dak eviction nangklemji pu abangke chokche, chokche athe abangke nelitum kedo alongle ke lake PGR kali pusi alangtum ke dak ke lo pidamlo mati. Seta Guwahati High Court pen kiputhu abangke nanglitum keche kebe atum abangke ha revenue office along, circle office along nanglitum alo chepaklang amun pu. Thekthedetlo kente. Thekthedetlo kente, jutkoklo kente. Lasi non ke ante council atum kopilo pathelang ke. Si Guwahati High Court pen abangke jutdetlo. Laso aphuthak alamrai pi ke. Mane council atum si claim peta council atum si dolo pusi nangtum do. Council atum keklem ajakong ta do, ta klem ingtungte. Isonlo. Mane pulo ke, longri aphan cherai kon ingtungte la isilo, lapen hini abangke, alanglitum party align pen abangke high command, Himanta Biswa Sarma aphan kachephere ajoine pensi alangtum abangke eviction nangklem ahedetlo. Parnisi niphai kethom arni atok along ta alanglitum ahin pen thangnat ta klardak alam ave, netum MLA bangpo chelangkingpo, force hangdampo, force hangdampo lasi chingkichot. Baki punai la kali ke. Nelitum ahin pen non ke katharleji aphan ke ajakong do pamelo, Guwahati High Court pen chedon pamelo lapen hala Supreme Court order do pamelo apot itum eviction klem unlo apot non ke Assam a-government ta force nangpipe jokje lake pu keningje ahe ke. Netum dampo, chingki dampo ponte ningje chot. Lasi kachephere ta dokok apotsi eviction non pon ta avedet do pusi netum hen pen pu. Mane nanglitum ke